A'hneiv zorqv yieqv taux cien hnamv nyei mienh muoz, dauh dauh caux jienv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh yaac caux mbuo mouz haaix laanh yiem lungh ndiev mv gaengh sienx Yesu Tin-Hungh nyei mienh. Yie mbuo gorngv taux nyei buatc naaiv Ging-Sou nyei waac nor, mv baac mbuo maaih deix mv hiuv duqv naaiv gorngv haaix nyungc. Dongh wuov yie mbuo sienx nyei mienh nor hiuv duqv nyei. Lengc jeiv ih muonz yie oix bun mbuo hoqc taux gorngv sienx Yesu mienh nyei jauv-louc, mv zeiz dongh wuov mv sienx nyei mienh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei sienx, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac fai wuov mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac nor, mbuo maaih deix bieqc hnyouv, yietc dauh bieqc hnyouv yietc nyungc. Maaih deix mbuo yaac ndau wuov za'gengh mv bieqc hnyouv, maaih deix yaac bieqc hnyouv nyei, mv baac mbuo mv haih dorh daaih wuov ei jienv zoux hnangv yie gorngv jiex daaih wuov nor. Mbuo doqc Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou se hnangv haaix nor, mbuo dorh daaih hnangv nor longc. Ih muonz yie oix dorh daaih naaiv caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc nyei se maaih i kang Ging-Sou. Mv baac yie gorngv oix lorz taux buo kang Ging-Sou daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux dongh wuov mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei buonc se hnangv haaix nor oc. Ndau wuov, Yie fiev gau ninh hnangv nor oc, ninh hnangv nor daaih nor, mv haih haaix nor zoux. Gorngv jienv mingh gaax ninh hnangv haaix nor oc. Naaiv ih muonz yie oix daaih gorngv taux nyei se maaih naaiv deix buo kang nyei eix leiz se hnangv naaiv nor oc. Naaiv zanc mbuo mangc, naaiv se gorngv taux Giduc mienh oix zuqc benx njang nor oc. Mv baac fiev gau naaiv norm ninh benx fiev zuqc dorngc naaiv norm naaiv mv bei oc. Norm naaiv ndie naaiv ga'naaiv mborqv nor ninh kangv oix hnangv nor deix oc. Mborqv daaih ninh kangv oix hnangv nor haic. Mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor deix. Hnangv naaiv oc, zien hnangv nor. Naaiv gorngv taux Giduc mienh nyei njang oc, yiem naaiv Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh 12 yiemc. Naaiv jiex daaih wuov, yie duqv doqc yiem wuov da'yietv mingh taux 10 yiemc mi'aqv. Ih muonz naaiv doqc jienv mingh taux 12 yiemc mv baac yie wuov mingh taux 16 yiemc lorqc. Mv baac nduov wuov mbuo daaih mangc nyei se yiem naaiv 11 taux 12 yiemc naaiv deix i yiemc. Hnangv naaiv mbuo daaih koi Ging-Sou caux jienv yie koi Ging-Sou mangc oc. Yiem naaiv Da'yietv Bide nyei da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 17 yiemc oc. Mv baac ninh nyei mingh ga'ndiev doqc nor ninh ganh nyungc gorngv deix nor yie oix doqc naaiv i yiemc gu'nguaaic naaiv deix i yiemc oc. Mbuo caux jienv yie lomh nzoih doqc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aah! Meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo, kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux, hanc nyei kungx zoux, kungx caux lingh wuonh borngz jaax hnangv. 12, meih mbuo yiem naaiv maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh njiec ga'ndiev douc nor, ninh gorngv ganh nyungc deix oc. Ninh nyei a'leiz mingh ganh bung deix, mv baac yie doqc dorng taux 17 yiemc mingh. Weic meih mbuo sienx Ziouv Yesu, Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. 14, yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. 15, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc zaangh jienv, ziangh jienv oc, zoux Tin-Hungh nyei nouh. 17, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mbuo doqc dorng naaiv, mbuo daaih caux yie mangc taux wuov ninh nyei eix leiz oc. Mv hiuv duqv mangc duqv buatc mv buatc mienh muoz, yie ziux jienv naaiv naaiv oc. Mv nangc njang nziex mbuo mangc mv nangc buatc oc. Wuov, mbuo daaih mangc naaiv douc Ging-Sou nyei eix leiz hnangv jaa yie gorngv jiex daaih wuov nor, mbuo mangc nyei qorng naaiv oc. Nyei qorng naaiv ninh hnangv nor. Da'yietv nyungc naaic, mbuo buatc taux mv deix Ging-Sou 11, 12 wuov yiemc, ninh gorngv se mbuo oix zuqc zoux njang nor oc. Yie kuaai naaiv hlo deix daaih cuotv bung. Mbuo oix zuqc zoux njang nor oc. 12 yiemc wuov, mbuo daaux nqaang daaih mangc. 12 yiemc wuov ninh gorngv, yie mbuo daaih mangc, mbuo longc 12 naaiv yiemc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv ih muonz douc Ging-Sou oc. Meih mbuo yiem naaiv, yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou se mbuo daaih longc naaiv 12 yiemc naaiv, yie se oix gorngv nyei se benx taux hnangv jang wuov norm hoc dauh yie ziux jiex daaih wuov, gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh fai Giduc mienh nyei njang. Giduc mienh yiem naaiv baamh gen fai yiem naaiv lungh ndiev naaiv, oix zuqc benx norm njang fai oix zuqc benx, oix zuqc ziux njang oc, benx njang. Giduc mienh naaiv Tin-Hungh funx mbuo yiem camv douc Ging-Sou nyei, ninh gorngv taux mbuo benx njang nyei mienh. Maaih camv douc nyei, yiem loz-ngaengc waac yaac gorngv, siang-ngaengc waac yaac gorngv. Mv baac yie ih muonz yie oix zorqv i douc, jang nyei dauh hietv juov oc. I douc, da'yietv douc se yiem naaiv, mbuo ih zanc mbuo mangc jienv naaiv douc Ging-Sou. Da'yietv Bide da'nyeic zaang nyei 12 yiemc naaiv yiemc. Mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou nyei da'yietv kang ninh gorngv taux meih mbuo yiem, meih mbuo se dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh. Mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux njang caux hmuangx. Ging-Sou gorngv taux mbuo benx njang nyei mienh. Wuov maiv sienx nyei mienh nor, ninh heuc ninh mbuo, wuov, ninh gorngv taux naaic se benx hmuangx nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo, wuov hmuangx ninh qiemx zuqc haaix nyungc? Mbuo mangc buatc oc. Njang se bun mienh haih mangc duqv buatc. Da'yietv yie nyei gorngv nyei hoc dauh oc, yiem da'nyeic zaang nyei 12 yiemc naaiv. Da'yietv kang mbuo buatc taux Giduc mienh oix zuqc benx njang nyei eix leiz se da'yietv, benx njang mbuo hnangv nor haih benx. Se gorngv njang se bun mienh haih mangc duqv buatc oc. Njang naaic ninh haih bun mbuo mangc duqv buatc. Hmuangx nor, mbuo m'daaih, yie jangx duqv yie mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo yiem zuqc jiez gorn nyei ziangh hoc wuov, lungh muonz zanc yie mbuo mingh zoux leiz-baaix wuov, jien-fouv fai laangz zaangc gorx-youz doic mv oix yie mbuo mingh. Yie mbuo mingh zoux leiz-baaix nor, maaih nzutc baav naaic ziouc wuov njipv jienv m'zing oc. Njipv jienv m'zing wuov liemh dang fai mbuo gorngv heuc dienx tongh wuov, mbuo zungv mv nanv mv ziux nor, yangh jauv naaic daaih njipv jienv m'zing hnangv nyei. Njipv jienv m'zing hnangv, mv njipv meih nungx jienv ninh yaac mv buatc, njipv jienv hnangv oc. Njipv jienv ninh yaac mv buatc, nungx jienv ninh yaac mv haih buatc, weic zuqc lungh muonz zanc ninh hmuangx, hmuangx haic. Hnangv naaic mbuo buatc taux hmuangx naaic ninh gengh mangc mv buatc. Se mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc njang oc, oix zuqc maaih njang. Se gorngv lungh muonz zanc mbuo yaac oix zuqc dorh ganh nyungc daaih div. Mbuo dorh wuov douz fai dorh diemv douz fai mv diemv douz nor, ih zanc mbuo maaih wuov dang fai maaih dienx tongh oc, maaih nduov wuov ga'naaiv njang, haaix nyungc njang nyei ga'naaiv. Fih ndaangc nyei mienh yie haiz ninh mbuo gorngv douc nor oc, yiem gox nyei wuov douc gox jiex daaih mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Liuz yie haiz ninh mbuo gorngv gouv oc, mienh gox mienh gorngv gouv, gorngv ninh mbuo zorqv wuov ndau lomc nyei wuov nyungc ga'naaiv gaeng njapc maengh njapc maengh wuov, zorqv daaih yietc baengh nyei zaangh jienv wuov liangx hoh, ziux jienv jauv mingh oc. Lungh muonz zanc yangh jauv, ninh mbuo biaux deic-bung fai ninh mbuo mingh haaix norm dorngx zoux saeng-eix fai ninh mbuo mingh gau hmuangx nor, mv maaih haaix nyungc nor, ninh mbuo caa nyungc gaeng daaih zaangh jienv wuov liangx hoh, bun ninh yietc njaamc yietc njaamc daaih njang nyei gan jauv mingh, ninh mbuo gan jienv jauv mingh. Maaih deix ninh mbuo yaac gorngv, zorqv wuov ndiangx-huv douz. Yie mbuo heuc ndiangx-huv douz, mv hiuv duqv maaih deix heuc haaix nyungc mv bei oc. Ninh mbuo ninh yiem ndau lomc ndiangx-ndiangx naaic ninh huv daaih maaih nyungc ndiangx naaic ninh huv daaih mv hiuv duqv maaih camv nyungc fai yie buatc nor se ndiangx ninh huv daaih, ninh loz daaih ninh nduov laatv nzengc mingh, huv nzengc mingh nor, ninh maaih douz oc. Ninh maaih douz mv fai haaix nyungc ga'naaiv mv bei oc. Lungh muonz zanc ninh njang nyei liuz ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zorqv naaic daaih camv nyei daaih nor dapv jienv baengh naaic ninh haih ziux duqv jauv njang oc, ziux duqv jauv njang nyei mingh. Liuz mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic benx njang. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux njang naaic se bun mienh haih mangc duqv buatc nyei jauv se maaih eix leiz taux haaix nyungc. Liuz jaa yie gorngv naaic deix se beiv oc, beiv taux mbuo benx njang nyei mienh. Mbuo yiem hmuangx nyei mienh naaic mbuo qiemx zuqc njang. Yesu gorngv mbuo se benx njang nyei mienh. Hnangv nor dongh wuov mbuo sienx deix wuov deix benx njang nyei mienh. Hnangv nor dongh mv sienx wuov deix naaic ninh mbuo benx hmuangx nor. Mbuo gorngv naaiv maaih deix mv bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo benx hmuangx nyei hnangv naaic, mbuo lungh muonz zanc mangc duqv buatc nyei fai? Mbuo mv qiemx zuqc longc nyungc fai? Naaic zeiz nyei oc. Mv baac dongh wuov orv sin ziangh jienv yiem naaiv baamh gen naaiv yie mbuo benx hmuangx nyei oc. Mv baac dongh wuov taux Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi wuov, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo njang, yie mbuo maaih njang nzengc hnangv. Ging-Sou gorngv maaih njang nzengc hnangv, mv maaih hmuangx. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx norm njang, mbuo oix zuqc ziux bieqc hmuangx nyei se hnangv yie gorngv longc deix ga'naaiv. Mv gunv ndongc haaix hmuangx mbuo yaac oix zuqc daav ziex nyungc za'eix daaih bun ninh njang daaih mangc duqv buatc lungh muonz zanc naaic oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo heuc benx njang. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux mv sienx nyei mienh naaic benx hmuangx nor ninh mbuo qiemx zuqc njang oc. Qiemx zuqc njang nor mbuo buatc qiemx zuqc njang hnangv haaix nor oc. Da'nyeic mbuo buatc taux hmuangx naaic mv haih mangc duqv buatc haaix nyungc. Mbuo buatc yiem benx hmuangx nyei mienh naaic, Ninh mbuo mv haih mangc buatc haaix nyungc. Weic haaix diuc ninh mbuo mv buatc? Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv hiuv fai ninh mbuo hiuv nyei mv baac ninh mbuo mv oix mingh lorz njang nor, ninh mv haih buatc oc. Njang naaic mbuo hnangv gorngv nyungc zeiv hnangv yie gorngv m'deix gaeng, m'deix nduov ndiangx-huv douz, m'deix norm dienx tongh, m'guaax douz meih mv diemv daaih. Mbuo hnangv nor haih, hnangv nor deix haih, mbuo mv mingh zorqv, ninh zieqc jienv yiem wuov ngaanc haaix ndau zorng fai yiem wuov lomc fai yiem haaix nor, mbuo mv mingh zorqv ninh daaih nor, ninh hnangv nor haih njang oc. Naaiv se gorngv taux mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Mbuo mv mingh zimh lorz nor, mbuo hnangv nor haih buatc njang nyungc wuov. Liuz da'faam, mbuo buatc taux lungh ndiev mienh maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Da'faam naaiv mbuo mangc taux nyei, da'faam faix naaiv oc. Da'yietv nyei da'faam faix naaiv, lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo benx hnangv wuov yiem hmuangx nyei dorngx nor oc. Nyei mienh se hnangv yiem hmuangx nyei dorngx nor. Ninh mbuo naaiv se beiv taux hnangv, maiv zeiz gorngv mbuo se mv sienx nyei mienh naaic benx hmuangx, m'daaih mangc mv buatc njang mv zeiz. Yiem mbuo nyei orv sin, yiem mbuo ih zanc ziangh jienv, yie mbuo buatc njang, mbuo yaac buatc njang, yie mbuo buatc hmuangx, mbuo yaac buatc hmuangx, fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv meih mbuo nyei maengc mbuo mv gaengh zipv Yesu Tin-Hungh, mv gaengh sienx kaux Yesu Tin-Hungh nor, mbuo daaih yiem jienv hmuangx nyei dorngx. Maaih eix leiz taux se daaih yiem jienv zuiz gu'nyuoz, mv gaengh duqv cuotv daaih biaux duqv ndutv. Dongh wuov zinh ndaangc Ging-Sou gorngv Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz wuov, meih mbuo maiv gaengh duqv cuotv naaic oc, mv gaengh duqv cuotv norm njang. Liuz da'nyeic kang nyei hoc dauh yie fiev gau ninh benx naaiv yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz mingh mv baac zien nor, da'nyeic kang nyei maaih i kang hnangv oc. Maaih i kang hnangv. Da'nyeic naaiv gorngv hmuangx qiemx zuqc njang daaih ziux. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo buatc taux mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc njang ziux bieqc ninh mbuo nyei maengc. Yesu gorngv qiemx zuqc njang bieqc ninh nyei maengc, oix bun ninh mbuo haih daaih hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc, daaih duqv njang ziux bieqc ninh mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc, hmuangx qiemx zuqc njang cingx mangc duqv buatc. Hnangv naaic mbuo benx njang nyei mienh, mbuo hnangv nor zoux hnangv douc Ging-Sou gorngv oc. Mbuo yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx naaic, mbuo oix zuqc zoux njang ziux hnangv dang nor ziux bun ninh mbuo nyei maengc. Dongh ninh mbuo buatc mbuo waaic haic wuov deix sic, ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei naaic maaih camv nyungc nyei, ninh mbuo daanh mbuo oc. Dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic daanh mbuo. Ninh mbuo daanh mbuo maaih deix nyanc nyei ga'naaiv fai zoux nyei sic hnangv, ninh mbuo zungv daanh mbuo, ninh mbuo gorngv mbuo se benx waaic haic nyei mienh. Maiv daan naaic hnangv, ninh mbuo mv buatc mbuo mv baac kuv kungx mbuo gan naaiv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, sienx Yesu Giduc nyei mienh hnangv. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh fai Yesu mv joux waac hnangv, ninh mbuo gorngv meih mbuo naaic benx yietc dauh mienh waaic mienh, benx zuiz-mienh. Meih mbuo zoux dorngc mbienv hnyouv orqc. Ninh mbuo gorngv camv nyungc nyei yiem naaic. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv nyei setv mueiz, dongh wuov ninh mbuo buatc mbuo mv zeiz nor, ninh mbuo mv haih, ninh mbuo maiv haih gorngv taux gorngv mbuo se hnangv naaic. Ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic maaih dongh wuov buatc taux Tin-Hungh nyei njang za'gengh ziux taux sienx Yesu Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Mv baac ninh mbuo buatc wuov hmuangx daaih torngv jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih duqv buatc njang orqc. Hnangv naaic, da'nyeic nyungc gorngv taux hmuangx qiemx zuqc njang mv baac maiv haih lorz njang orqc. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo daaih yiem jienv hmuangx nyei dorngx, mv baac ninh mbuo mv haih mingh lorz njang, nor njang mv haih ziux taux ninh mbuo nyei maengc, mv haih zoux ziux taux ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc taux da'faam wuov kang nyei se dongh mbuo Yesu Giduc mienh qiemx zuqc zoux nyei. Mbuo sienx Yesu Giduc mienh qiemx zuqc zoux nyei jauv. Da'faam kang mbuo gorngv njang oix zuqc, oix nyei orqc. Njang oix zuqc, wuov mbuo njang nyei mienh nyei naaiv fiev gau maiv nangc gaux orqc. Njang nyei mienh oix zuqc zoux nyei orqc, oix zuqc zoux nyei buonc. Mbuo njang oix zuqc zoux nyei buonc se maaih buo nyungc jauv orqc. Ziux njang bun hmuangx, ziux njang bun hmuangx. Liuz mbuo daaih mangc Ging-Sou orqc. Yiem naaiv Ging-Sou yiem naaiv, wuov, yie oix dorh mbuo daaih kuaaiv yiemc Ging-Sou yiem Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei jauv orqc. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo nyei jauv, dongh mbuo sienx ninh nyei mienh fai mbuo benx ninh nyei mienh nyei mienh. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang naaiv oc, yiem da'5 zaang naaiv oc, Naaiv yiem nduov da'5 zaang 13 yiemc mingh taux wuov 16 yiemc fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc taux Yesu gorngv joux waac bun taux mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. A'jang mbuo mangc taux buatc gorngv da'yietv nyungc mbuo buatc nduov da'faam wuov kang mbuo benx mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc nor, mbuo njang, Yesu gorngv mbuo benx njang nor, mbuo oix zuqc mingh lorz hmuangx. Njang nor mbuo oix zuqc mingh ziux bieqc hmuangx nyei dorngx. Hmuangx nyei dorngx se daaih haih lorz duqv buatc njang. Hnangv naaic nor mbuo mangc naaiv douc Ging-Sou gorngv oc, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv maaih, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Naaiv mbuo daaih mangc naaiv daaih 14 wuov yiemc hnangv oc. Ziouv Yesu gorngv nyei se yiem 14 wuov yiemc hnangv. Mbuo mv mingh mangc mingh go aqv. 14 yiemc Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo ziux njang naaic maaih camv nyungc nyei oc. Dongh wuov yiem hmuangx nyei mienh zoux nyei sic mbuo mv haih zoux. Yiem hmuangx nyei mienh, dongh wuov mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo zoux mbuo doix-dengc nyei jauv, doix-dengc Ging-Sou nyei jauv mbuo mv haih zoux. Maaih camv nyungc nyei. Nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc maiv benx nyei sic. Dongh wuov yiem mbuo zoux nyei Ging-Sou njaaux nyei yiem naaiv gu'nyuoz maaih camv nyungc nyei, yie mv duqv gorngv taux naaic oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv nyei. Dongh deix jauv naaic mbuo mv zoux naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv jang Bide Sou gorngv wuov oc. Ninh mbuo gorngv naaic meih mbuo zoux waaic nyei mienh, liemh deix jauv zungv mv zoux naaic mbuo benx waaic nyei mienh. Mbuo mv zeiz nduov wuov hiuv nyei mienh, mbuo daaih pli plaaix nyei mienh, mbuo cingx mv zoux naaic deix oc. Hnangv naaic nor Yesu gorngv meih mbuo naaic hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Dongh deix jauv naaic setv mueiz naaic dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo ganh haih buatc nyei oc. Ninh mbuo ganh haih buatc taux meih zoux nyei sic. Meih gunv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Dongh wuov Ging-Sou njaaux meih heuc mv dungx zoux nyei meih mv dungx zoux. Ging-Sou njaaux nyei haaix nyungc longx nyei meih heuc meih zoux wuov meih ei jienv wuov deix zoux. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo ziouc dorh njang bieqc taux baamh gen dongh wuov hmuangx nyei dorngx. Hnangv jiex gorngv wuov nor, mangc mv buatc mv baac mbuo diemv ziex dang ziux bieqc mingh. Ninh mbuo hmuangx gunv ndongc haaix hmuangx ninh yaac oix zuqc njang daaih. Njang mv duqv ndongc haaix go mv baac ninh zungv haih mangc duqv buatc jauv nyei. Mbuo mingh lorz dongh wuov mv sienx nyei mienh, dongh benx Ging-Sou Yesu gorngv yiem hmuangx nyei wuov deix. Bide aengx gorngv yiem hmuangx nyei wuov deix mienh wuov. M'deix mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo yiem jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx-qangx, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyanc nyei ga'naaiv, maaih nyungc baav naaic zoux bun ninh mbuo zieqv duqv daaih, buatc njang daaih. O, naaic ninh mbuo mv zoux naaic longx nyei oc. Ninh mbuo mv zoux naaic longx nyei. Ninh mbuo mv zoux naaic, naaic mv maaih nyungc sic, mv maaih mbuo dongh wuov mbuo zoux nyei nyungc sic naaiv. Ninh mbuo haih buatc daaih oc. Ninh mbuo haih buatc mbuo zoux nyei sic hnangv Yesu gorngv nor, benx njang ziux cuotv lungh ndiev mienh duqv buatc. Dongh wuov ninh mbuo mv sienx nyei mienh haih buatc daaih. Liuz ninh gorngv taux njang naaic mv haih bingx mv mbueiz, weic zuqc lungh hnoi zanc naaic Ninh yietv njang daaih naaic mbuo dorh haaix nyungc gomv baac ninh haih hmuangx mv duqv ndongc haaix aqv. Ninh hmuangx deix baav dorngx hnangv orqc, haih hmuangx mv nzengc. Mbuo sienx Yesu mienh, Yesu beiv taux hnangv mba'hnoi hnangv njang nor. Mbuo ziux njang, lungh muonz maaih hlaax ninh yaac njang. Lungh hnoi naaic benx maaih mba'hnoi naaic ninh yaac njang. Mbuo benx lungh hnoi zanc nyei mienh. Baulo yaac gorngv taux mbuo benx lungh hnoi zanc nyei mienh. Mbuo oix zuqc guei lungh hnoi zanc, mbuo mv zeiz benx lungh muonz zanc nyei mienh. Hnangv naaic, ndo wuov mbuo benx njang nyei mienh, mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc zoux nyei haaix nyungc, mbuo oix zuqc zoux daaih weic bun Tin-Hungh nyei njang gengh haih hinc cuotv bun taux ndo wuov mv sienx nyei mienh haih buatc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv naaiv nor, yiem yietc norm zingh, Yesu beiv taux gorngv yiem yietc norm zingh, yiem wuov mbong-ningv oc. Mbong-ningv naaic ninh, hnangv mbuo gorngv yietc norm njang yiem mbong naaic, wuov ndiev haaix ndau hmuangx nyei dorngx ninh yaac ziux duqv taux nzengc nyungc. Yesu gorngv naaic maaih leiz mbong-ningv se benx hlaang nyei dorngx, benx nqaengc nyei dorngx. Meih mbuo naaic benx nqaengc nyei mienh. Haaix dauh yaac buatc jienv meih mbuo, se gorngv mbuo benx nqaengc nyei mienh naaic, mienh hnangv mbaeqc nor, mienh mangc jienv meih mbuo, buatc mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei sic naaic hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor sienx. Yesu haih, ndo wuov, Yesu mienh, dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo haih buatc Yesu mienh nyei njang se dongh naaic. Mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, ninh mbuo haih zieqv duqv, ninh mbuo haih buatc daaih, ninh mbuo ziouc haih goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ih muonz mbuo sienx nyei mienh. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo yiem dongh wuov mv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo oix zuqc zoux njang. Mv gunv ninh mbuo daanh mbuo, mv baac setv mueiz ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic haih daaih taaih Tin-Hungh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv naaiv joux nor, da'nyeic mbuo nyei sutv nzutv nor waac. Da'nyeic, hnangv Yesu gorngv naaiv yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 14 yiemc, ninh gorngv, mbuo se benx njang ziux lungh ndiev mienh. Yiem hlaang nyei dorngx se maaih eix leiz taux mbuo nyei, mbuo nyei njang naaic, mbuo sienx nyei jauv naaic. Haaix dauh yaac buatc, haaix dauh yaac zieqv duqv meih se benx Yesu mienh, haaix dauh yaac zieqv duqv meih benx Giduc mienh. Yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih yiemc mienh sienx daaih liemh ndo wuov Giduc mienh ganh zungv zieqv mv duqv ninh mbuo se benx Giduc mienh. Ndo wuov mv sienx nyei mienh naaic gauh fatv zieqv mv duqv oc, gauh fatv zieqv mv duqv. Dongh mv nyungc mienh nor, tov Tin-Hungh bun meih mbuo benx njang. Tov mbuo aengx goiv hnyouv daaih zoux njang ziux ndo wuov mienh zieqv mv duqv nyei wuov deix mienh haih buatc. Ndo wuov lomh nzoih caux jienv meih njang nyei wuov deix mienh, ninh mbuo yaac haih buatc meih za'gengh benx njang nyei mienh, yaac funx meih benx njang nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh ih muonz. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.